بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Ikhwatal kiram, pertama-tama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena di pagi ini kita diberikan kesempatan, kita diberikan nikmat yang sangat agung, nikmat sehat dan nikmat masa yang sangat luas, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu menuntut ilmu agama, terkhususnya mempelajari tentang kisah-kisah atau cerita-cerita yang berkaitan dengan kesempurnaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepelbagaian Nabi sallallahu alaihi wasallam, sifat-sifat beliau, sifat khuluqiyah dan sifat khalqiyah yang terdapat dalam kitab Syama'ilun Nabi sallallahu alaihi wasallam atau yang disebut dengan Syama'il al-Muhammadiyah. Ya, Syama'il Muhammadiyah, yaitu kepelbagaian Nabi sallallahu alaihi wasallam dari pelbagai sudut. Nah, Ikhwani wa akhwati fillah azani Allah wa iyyakum. Naam, baik, kita akan sambung pelajaran kita tentang syama'il, hadis-hadis yang terdapat dalam kitab Syama'il Muhammadiyah. Kalau kita tengok terjemahan kita, muka surat yang ke-168. Bagi yang mempunyai buku terjemahan, silakan buka muka surat yang ke-168. Adapun kitab yang ori, muka surat yang ke berapa ni ya? Yang ke-186, yaitu hadis yang ke-150. Baik. Anak akan sharekan dulu ni tentang tentang buku aslinya, supaya kita boleh lihat bersama-sama. Nah, yaitu hadis yang ke-150. Di mana hadis ini merupakan hadis yang terakhir yang menjelaskan tentang sifat atau roti yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, hadis ini merupakan hadis yang diceritakan oleh Qatadah dan juga Anas. Ya, Qatadah mendengar daripada Anas. Ya, Anas menceritakan tentang bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu makan roti. Ya, Haddatsana Abdullah bin Abdurrahman qala حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس قال ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان ولا أكل خبزا مرققا حتى مات. إن شاء الله تبارك الرحمن. Inilah bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadapi hidangan, menghadapi makanan roti. Kata Anas bin Malik, dia berkata bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak makan di atas meja makan. Itu yang pertama. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu setiap makan, beliau tidak menggunakan meja makan seperti mana yang kita gunakan pada saat ini. Kalau kita makan ni, kita menggunakan meja makan. Itu lebih mudah bagi kita lah. Sambil duduk di atas kursi. Kalau kita makan di lantai, agak kurang selesa atau agak susah sikit. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap makan itu beliau tidak pernah menggunakan meja makan. Apa yang beliau gunakan? Ya, yaitu beliau itu menggunakan hamparan yang terbuat daripada kulit. Ya, hamparan yang terbuat daripada kulit. Itulah tempat yang dijadikan oleh baginda untuk meletakkan makanan dan lauk pauknya sehingga beliau itu memakannya. Kemudian wala akala khubzan muraqqaqan hatta mata. Masya-Allah tabarakallah rahman. Dan baginda Nabi tidak pernah makan roti yang lembut. Ya, kalau kita tengok ada terjemahnya di sini, dan tidak pernah makan roti gandum yang halus atau yang lembut.
hatta mata, sehingga beliau itu diwafatkan atau wafat. Jadi apa yang dimakan oleh baginda? Ya, roti apa? Yaitu roti yang terbuat daripada gandum syair yang berkualiti rendah. Sebagaimana sudah disebutkan dalam hadis sebelumnya, bahwa baginda yang biasa makan beserta keluarga baginda, beserta alu Muhammad, alu baiti Rasulullah, mereka itu yang biasa makan atau kebanyakan yang dimakan roti yang terbuat daripada gandum atau syair yang berkualiti sangat rendah sekali. Ini menunjukkan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sangat sederhana sekali, ya, sangat sederhana sekali dalam hidupnya, dan cara berpakaian, kemudian kemudian cara makan dan sebagainya. Bahkan juga disebutkan dalam hadis-hadis yang lain, sebagaimana hadis yang sudah dijelaskan pada minggu lepas, bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya ketika makan makanan roti, beliau itu beserta keluarganya tidak pernah menyisakan dari apa yang mereka makan. Maksudnya setiap mereka makan langsung dihabiskan. Bermakna bahwa yang dimakan itu kemungkinan sedikit, tidak banyak, cukup untuk mengenyangkan untuk mengenyangkan mereka saja. Nah, jadi kalau kita tarik kesimpulan dari apa yang kita telah pelajari dalam hadis-hadis yang menjelaskan tentang roti yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ini ada 3 keadaan. Bahwa baginda yang pertama tidak pernah makan di atas meja makan. Yang kedua, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, roti yang dimakan itu roti yang terbuat daripada gandum syair yang berkualiti rendah. Maknanya baginda tidak pernah makan roti daripada gandum yang sangat halus. Kemudian baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau makan itu makan di atas hamparan yang terbuat daripada kulit. Naam. Ikhwani wa akhwati fillah, inilah merupakan hadis yang paling terakhir yang menjelaskan tentang roti yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita langsung pindah kepada bab berikutnya, yaitu bab yang ke-26, bab ma jaa fi sifati idami Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu tajuk yang menjelaskan lauk pauk yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Jadi dalam hadis-hadis berikut ini akan menjelaskan tentang lauk pauk yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi baginda tidak hanya makan roti saja. Tidak hanya makan roti saja. Selain daripada roti terdapat lauk-lauk lain, di mana lauk ini dicampur dengan makanan roti. Nah, apa sajakah lauk pauk yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Nah, ini hadisnya banyak nih yang menjelaskan tentang lauk pauk yang dimakan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini hadisnya banyak, ya. Jadi idam ini maknanya adalah lauk pauk. Nah, kalau kita tengok nih dalam syarah yang disyarah oleh Syekh Abdul Razak, al-idam wal udmu ma yu'tadamu bihi, yang dijadikan lauk dalam makanan beliau. Wa huwa ma yu'kalu bil khubzi ayyan kana, ya, yaitu al-idam ni, lauk pauk ni adalah sesuatu yang dimakan dengan roti, ya, dengan roti. Wa summiya bidzalika li'annahu yaj'alul khubza mulaiman lil insan wa yasluhu lahu. Disebut al-idam karena ianya menjadikan roti itu dapat mengenyangkan orang yang memakannya, dan wa yuslihuhu lahu, dan ianya memberikan kebaikan kepada apa yang dimakan. Kemudian hadis yang pertama yang menjelaskan tentang lauk pauk baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kira-kira apa nih yang dimakan dengan roti oleh baginda? Hadis yang pertama yaitu hadis yang ke-151. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, yaitu hadis yang ke-146, ya. 146. Sebab ini adalah ringkas. Kalau kita tengok terjemahan ini, dia memang diringkas, tidak panjang-panjang. Hadis yang agak sama dia tidak ditulis. Baik. حدثنا محمد بن سهل بن أسكر وعبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حسان قال حدثنا سليمان بن بلال عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم الإدام الخل. قال عبد الله بن عبد الرحمن في حديثه نعم الإدام أو الأدم al-khallu. Ini hadisnya Aisyah, dan hadis ini bertaraf sahih, ya. Aisyah menceritakan bahwa baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pernah mengatakan,
seperti ini. Ni'mal idamul khallu, kata baginda. Sebaik lauk pauk yaitu cuka. Sebaik lauk pauk yaitu cuka. Kata baginda. Jadi maksudnya dalam hadis ini menyatakan bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kala ketika makan roti beliau campur dengan makanan cuka. Karena kata baginda makanan cuka itu adalah sebaik-baik lauk. Jadi di sini dikatakan ni'mal idamu al-khallu. Sebaik-baik lauk pauk itu adalah makanan cuka. Dalam hadis yang lain, ya, yang diceritakan atau yang dibawakan oleh Abdullah bin Abdurrahman dalam hadisnya ni'mal idamu. Ya, ni'mal idamu awil udumu. Jadi boleh kita kata al-idamu atau al-udumu. Kedua-duanya bermakna lauk pauk. Ya, ke mana lauk? Ya. Al-idamu atau al-udumu. Yaitu sebaik-baik lauk yaitu cuka, al-khallu cuka. Makanan cuka ini rasa dia agak masam, agak kecut. Ya, agak kecut. Tetapi di sini baginda mengatakan ni'mal idamu al-khallu. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa cuka itu sebaik-baik lauk yang dicampur dengan makanan roti. Padahal lauk itu rasanya masam, kecut. Kenapa beliau mengatakan seperti itu? Ya, kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan seperti itu? Karena ketika itu memang tidak ada lauk sekali selain daripada cuka. Sehingga beliau mengatakan ni'mal idamu al-khallu. Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Ini bukan mengatakan bahwasanya cuka itu mempunyai keutamaan berbanding makanan yang lain, berbanding lauk yang lain. Beliau itu hanya sekedar memuji makanan yang ada. Karena ketika itu makanan yang ada hanyalah cuka. Sehingga beliau memuji makanan tersebut. Ni'mal idamu al-khallu. Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Yang dimakan dengan roti. Baik di sini. Seperti mana Ibnul Qayyim mengatakan di sini, walihadza qala Ibnul Qayyim rahimahullahu fi qawlihi ni'mal idamul khallu. Ini komentar daripada Imam Ibnul Qayyim ketika beliau mensyarah ni'mal idamul khallu. Ketika menjelaskan tentang hadis ni'mal idamul khallu, dia kata wa hadza sana'un alaihi. Perkataan ini cuman pujian dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai al-khallu yaitu cuka. Bihasbi muqtadal halil hadir. Yaitu menurut atau bihasbi muqtadal halil hadir, karena hanya ada makan itu saja yang ada pada waktu itu, la tafdilun lahu ala ghairihi, tidak ada keutamaan cuka itu atas makanan yang lain. Karena yazunnul juhal, seperti mana yang diyakini oleh orang-orang yang tidak mengetahui, ya. Wasababul hadis annahu daqala alaihi ahlahu yawman. Jadi kata Ibnul Qayyim ni tentang hadis ni'mal idamul khallu, sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Hadis ini sebenarnya tidak mempunyai keutamaan secara khusus. Cuman hadis ini dinyatakan oleh baginda sebagai bentuk pujian terhadap lauk pauk tersebut. Karena lauk pauk yang ada di waktu itu, ya, hanyalah cuka saja. Sehingga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memujinya. Itulah. Jadi yang pertama, lauk yang dijadikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika makan yaitu al-khallu, cuka. Baik. Hadis yang kedua, yaitu hadis yang ke-152. Masih menceritakan tentang lauk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحواص عن سماك بن حرب قال سمعت النعمان بن بشير يقول ألستم في طعام وشراب ما شئتم لقد رأيت نبيكم وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. ما شاء الله تبارك الرحمن. Hadis ini tarafnya adalah bertaraf sahih, ya, bertaraf sahih. Daripada Nu'man bin Bashir, dia mengatakan alastum fi ta'amin wa syarabin ma si'tum.
tidakkah kamu mempunyai makanan dan minuman yang kamu suka untuk memakannya? Nah, maksudnya adalah, tidakkah kalian itu dapat memakan makanan, kemudian dapat meminum minuman yang kalian suka? Semuanya ada. Makanan ini ada, makanan itu ada, minuman ini ada, dan semuanya ada. Laqad ra'aitu nabiyakum wa ma yajidu minad daqal. Masya Allah, tabarakar rahman. Kata Nu'man bin Bashir, sesungguhnya aku melihat nabimu, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yajidu minad daqal. Sedangkan beliau itu tidak mendapatkan, tidak mempunyai kurma yang berkualiti buruk pun. Ma yamla'u batnahu, yang dapat mengenyangkan perut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Nu'man bin Bashir, kalian ini semuanya boleh makan apa saja, boleh minum apa saja. Coba antum tengok, kamu tengok Nabi kamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau itu tidak dapat atau tidak mempunyai kurma yang sangat rendah pun sekali. Beliau itu tidak mempunyai kurma yang sangat buruk sekali, sehingga kurma tersebut dapat mengenyangkan perutnya. Jadi dalam hadis ini menceritakan bahwasanya Nu'man bin Bashir ini mengatakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak mempunyai kurma, walaupun kurma itu berkualiti sangat buruk sekali. Makna ad-daqal di sini adalah kurma yang buruk. Ya, radhi'ut tamr. Ya, radhi'ut tamr yaitu kurma yang buruk. Ma yamla'u batnahu, yang membolehkan atau yang menjadikan perut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi kenyang. Maksudnya di sini bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu untuk hal makanan sangat sederhana sekali, bahkan boleh dikatakan tidak mendapatkan sesuatu untuk dimakan. Hatta kurma yang paling buruk pun beliau tidak mempunyai. Ya, beliau tidak mempunyai. Nah, ini untuk mengingat para sahabat lah, untuk mengingat para sahabat bagaimana tentang kondisi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu yang begitu sederhana sekali, tidak mempunyai makanan, walaupun kurma yang sangat buruk tidak memiliki, ya. Kemudian hadis yang ke-153. Ini masih menceritakan lauk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Abdah bin Abdullah al-Khuzai قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن محارب بن دثار عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم الإدام الخل. Ini adalah hadisnya Jabir, ya, Jabir bin Abdullah, dan hadis ini bertaraf sahih, ya, bertaraf sahih. Ya. Dari Jabir bin Abdullah, dia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda pernah berkata, ni'mal idamul khalluh, sebaik-baik lauk yaitu cuka. Ya. Ini masih sama dengan hadis yang pertama tadi, ya. Pertama masih sama, hadis yang ke-150, ya. 151. Ini sama maknanya hadis. Tak perlu dijelaskan lagi bahwa di sini dijelaskan sebaik-baik cuka itu sebaik-baik lauk adalah cuka. Kemudian hadis yang ke-154. Haddatsana Hannad qala haddatsana Waki' an Sufyan an Ayyub an Abi Qilabah an Zahdam al-Jarmi qala kunna 'inda Abi Musa al-Ash'ari فأتي بلحم دجاج فتنحى رجل من القوم فقال ما لك؟ فقال إني رأيتها تأكل شيئا فحلبت ألا آكلها. قال أدن فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل لحم دجاج. Hadis ini adalah hadisnya Zahd al-Jarmi, ya, Zahdam al-Jarmi. Kata Zahd al-Jarmi ini, pernah suatu hari kita bersama Abu Musa al-Ash'ari, ya, bertetamu ke rumahnya Abu Musa al-Ash'ari. Fa'utiya bilahmin dajajin fatahanna rajulun minal qaum. Maka ketika itu Abu Musa al-Ash'ari menghidangkan ayam, seekor daging ayam. Fatanaha rajulun minal qaum. Maka ada seorang laki-laki yang berusaha untuk menghindari dari makanan tersebut. Jadi kata Zahdam al-Jarmi bahwa pada satu hari kita bersama Abu Musa al-Ash'ari, ya,
Dan Abu Musa al-Asy'ari menghidangkan daging ayam. Maka ada seorang laki-laki yang menghindar daripada hidangan tersebut, tidak mau memakan, ya, tidak mau makan ayam tersebut. Faqala, maka Abu Musa al-Asy'ari berkata, "Malaka? Kenapa kamu tidak mau makan? Kenapa kamu menghindar daripada daging ayam ini?" Nah, apa jawaban dia? Jawaban orang tersebut, faqala inni ra'aituha ta'kulu syai'an fahalabtu alla akulaha. Nah, kata orang laki-laki tersebut, kenapa aku tidak mau memakan? Inni ra'aituha ta'kulu syai'an. Aku lihat, aku tengok ayam ini telah memakan sesuatu, ya, memakan kotoran maksudnya. Fahalabtu alla akulaha, maka aku bersumpah untuk tidak memakannya. Jadi seorang laki-laki itu menghindar daripada makanan ayam itu, tidak mau makan ayam itu, dia sebelumnya melihat bahwasanya ayam tersebut memakan sesuatu yang kotor, sehingga dia bersumpah untuk tidak memakannya. Ini alasan dia kenapa dia menghindar daripada hidangan ayam yang dihidangkan oleh Abu Musa al-Asy'ari. Ya? Nah, setelah itu, qala, maka Abu Musa al-Asy'ari mengatakan lagi, "Udnu, kemarilah, mendekatlah kepadaku. Kemari. Kata Abu Musa al-Asy'ari. Fa inni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'kulu lahma dajajin." Kata Abu Musa al-Asy'ari, kamu ni tidak mau makan daging ayam ini. Padahal aku melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan daging ayam. Kenapa kamu tidak mau makan? Padahal baginda tu dia memakan daging ayam. Kenapa kamu tidak mau makan? Kata Abu Musa al-Asy'ari. Ya. Baik, yang pertama, apa saja yang pelajaran yang boleh kita ambil daripada daripada hadis ini? Yang pertama adalah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pernah makan daging ayam. Nah, jadi ini diperbolehkanlah. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Kemudian dalam hadis ini dikatakan inni ra'aituha ta'kulu syai'an fahalabtu alla akulaha. Kata seorang laki-laki tadi itu, aku melihat ayam itu memakan sesuatu kotoran, sesuatu yang kotor, entah itu bangkai apa ke. Kemudian orang lelaki tersebut bersumpah, aku tidak akan memakannya. Nah, jadi dalam hadis ini ulama berpendapat sesuatu haiwan yang boleh dimakan seperti seperti ayam ataupun hewan-hewan yang lain, apabila dia makan sesuatu yang kotor, ya, maka dia itu tidak boleh langsung makan, tak boleh langsung dimakan, ya. Seperti mana di sini disebutkan, amma idza kanat dajjajatu ta'kulu minal qadurati wal awsakhi hatta asfara fi lahmiha wa asbahat jallalatan famithlu hadhihi yunha an aklihi. Jika ada ayam, ya, jika ada ayam makan sesuatu yang kotor, ya, seperti kotoran hewan, berak atau bangkai dan sebagainya, ya, hatta asfara fi lahmiha, sehingga dia memberikan kesan atau bekas di dagingnya, wa asbahat jallalatan, dan dia menjadi daging jallalah, ya. Jallalah itu adalah hewan yang memakan kotoran, seperti kotoran bangkai atau berak dan sebagainya. Famithlu hadhihi yunha an aklihi. Nah, ayam yang seperti ini atau hewan yang seperti ini itu dilarang untuk dimakan. Tetapi dilarang ini bukan haram, tetapi makruh. Sebaiknya tidak dimakan. Seperti mana disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dawud dan selainnya daripada Abdullah ibn Umar, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam naha Rasulullah an aklil jallalati wa albaniha. Ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada memakan haiwan jallalah, yaitu haiwan yang memakan kotoran, wa albaniha, dan juga susunya. Ini dilarang oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi macam mana untuk memakan haiwan yang sudah memakan kotoran, yaitu dengan cara dikurung selama 3 hari. Haiwan tersebut, jika kita menemukan ayam yang dia tidak dikurung,
di mana di ayam tersebut biasa pergi ke dalam hutan atau ke tempat-tempat yang lain, tempat-tempat kotor, tempat-tempat najis. Nah, ini dilarang ya, dimakruhkan untuk dimakan. Bagaimana caranya? Karena daging-daging yang dimakan tersebut kurang bagus. Sehingga untuk mengembalikan kualiti dagingnya menjadi bagus, hendaknya ayam tersebut atau haiwan tersebut dikurung selama 3 hari dan diberikan makanan yang biasa. Seperti beras, nasi atau apa dan sebagainya. Sehingga kotoran-kotoran tersebut cepat dikeluarkan. Dan kemudian dagingnya itu menjadi baik lagi. Nah, itulah cara-cara untuk memakan haiwan yang biasa memakan sesuatu yang kotor. Nah, tidak boleh langsung dimakan ya, tapi dikurung dulu di suatu tempat, kemudian diberikan makanan yang semestinya. Nah, sehingga semua kotoran yang dimakan itu boleh keluar semua ya. Nah, ini hadis yang ke 154 dan taraf hadis ini adalah sahih. Baik, sekarang kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-155. Ini masih menceritakan tentang lauk yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana al-Fadl bin Sahl al-A'raj al-Bawdadi. Qala haddatsana Ibrahim ibn Abd الرحمن bin Mahdi. عن إبراهيم بن عمر بن سفينة عن أبيه عن جده قال أكلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لحم حبارا. Kalau kita tengok ni dalam terjemahan dia muka surat yang ke 173, hadis yang ke 150. Safinah, hadis ini adalah hadisnya Safinah, ya, hadisnya Safinah. Safinah mengatakan qala akaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahma hubara. Kata Safinah, aku pernah makan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daging hubara. Hubara ini sejenis burung bangau yang mempunyai leher panjang. Ya. Tetapi kalau kita tengok dalam terjemahan ini, dia diterjemahkan dengan burung puyuh. Ya, dengan burung puyuh. Sedangkan wal hubara ta'irun ma'rufun. Sedangkan hubara adalah jenis burung yang sudah dikenal. Ramadiyul laun, iaitu warnanya agak abu-abu. Tawilul unuq, iaitu lehernya yang panjang. Wa fi minqarihi syai'un minatul, dan dalam apa namanya? Bagian depan tu apa dia sebut? Bukan hidung ya, apa dia? Dia ya itulah, dia agak panjang, bagian hidungnya itu agak panjang, mulutnya agak panjang. Nah, ini pernah dimakan oleh seorang sahabat yang bernama Safinah, dimakan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman hadisnya ini bertaraf dhaif. Jadi lahma kubara ini adalah daging burung, yaitu burungnya yang sejenis burung bangau, yang dia mempunyai leher yang panjang dan juga mulut yang panjang. Bukan mulut ya, apa istilahnya? Ada lupa. Nah, itu burung bangau ya, macam burung bangau. Tapi kalau kita tengok dalam terjemahan dia burung puyuh. Kalau burung puyuh dia lehernya tidak panjang. Nah, kalau burung puyuh, tapi ini terjemahan burung puyuh. Wallahu taala alam, mungkin kurang tepat ya. Baik, hadis yang ke-151. Hadis yang ke-151 dalam terjemahan dalam kitab aslinya hadis yang ke-156. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن القاسم التميمي عن زحدم الجرمي قال كنا عند أبي موسى الأشعري قال فقدم طعامه وقدم في طعامه لحم دجاج وفي القوم رجل من بني تميم الله أحمر كأنه مولا قال فلم يدن فقال له أبو موسى أدن فإني قد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل منه فقال إني رأيته يأكل شيئا فقذرته فحلبت ألا أطعمه أبدا. Ini hadisnya masih sama dengan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Musa al-Asy'ari tadi di atas. Ini masih sama ya. Jadi dalam hadis ini Zahdan al-Jarmi ini menceritakan atau mengatakan bahwa suatu hari dia bersama Abu Musa al-Asy'ari ya,
Zahd al-Jarmini suatu hari bersama Abu Musa al-Asy'ari, kemudian dia berkata, faquddima ta'amuhu wa quddima fi ta'amihi lahmu dujajin. Maka Zahd al-Jarmini dihidangkan makanan, di mana makanan tersebut ada daging ayam. Wa fil qaumi rajulun min bani Tamim la ahmar ka'annahu maula. Ada seorang laki-laki daripada Bani Tamimillah, daripada Bani Taimillah yang berkulit atau yang berkulit merah, ka'annahu maulan, seakan-akan atau dia itu sepertinya seorang pembantu. Ya. Jadi ada seorang laki-laki ketika itu dihidangkan sebuah makanan, ada seorang laki-laki daripada Bani Taimillah yang berkulit merah, ya. Dia itu adalah seorang pembantu. Qala dia berkata, falam yadnuh. Ya, Zahd al-Jarmini berkata, falam yadnuh. Orang lelaki tersebut tidak mendekat, menjauh daripada makanan tersebut. Faqala lahu Abu Musa al-Asy'ari berkata kepadanya, bertanya kepada orang tersebut, udnu. Bukan bertanya, ya, berkata kepada orang tersebut, udnu. Kemarilah, mendekatlah. Fa inni qad ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akala minhu. Aku ni pernah mendekat. Fa inni qad ra'aitu, di sini fa inni. Kata Abu Musa, fa inni, maka sesungguhnya aku, qad ra'aitu, sungguhlah aku melihat, tengok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu makan daging ayam. Ini Abu Musa al-Asy'ari ini dia sigatnya menggunakan fa inni qad ra'aitu. Fa inni ini dia litaukid, sesungguhnya, untuk menguatkan, ya, untuk menguatkan, mengokohkan. Fa inni, sesungguhnya aku. Ini perkataan dia betul-betul lah, bukan berkata bohong, bukan berkata dusta. Qad ra'aitu, sesungguhnya. Ini ada qad lagi. Ya, sesungguhnya aku betul-betul melihat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makan daging ayam. Kenapa kamu tidak mau makan? Kata Abu Musa al-Asy'ari, faqala inni ra'aituhu ya'kulu syai'an. Jawaban dia, sesungguhnya aku melihat ayam tersebut makan sesuatu yang kotor. Fahalaftu alla at'amahu abada. Maka aku bersumpah setelah melihat itu untuk tidak memakannya selama-lamanya. Ini sebenarnya sama dengan hadis yang dijelaskan di atas tadi, ya. Cuman redaksinya ini lain. Ada sedikit redaksi lain, ya. Hadis yang ke-157. Haddatsana Mahmud bin Ghailan qala haddatsana Abu Ahmad Az-Zubairi wa Abu Nu'aim qala haddatsana Sufyan an Abdullah bin Isa an rajulin min ahli Syam yuqalu lahu Atha عن أبي أسيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. Hadis ini adalah hadisnya Abi Asid. Dan taraf daripada hadis ini adalah tarafnya sahih, ya. Tarafnya hasan li ghairihi. Daripada Abu Asid menyatakan atau melaporkan atau meriwayatkan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, "Kuluz zaita waddahinu bihi." Makanlah minyak zaitun, waddahinu bihi, dan jadikanlah ia minyak. Ini menjelaskan tentang minyak zaitun. Ya, menjelaskan tentang minyak zaitun, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menyuruh para sahabat untuk memakan minyak zaitun yang dicampur dengan makanan lain. Jadi az-zait ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh para sahabat untuk menjadikan minyak zaitun sebagai lauk yang dimakan dengan makanan yang lain, dengan roti atau daging. Waddahinu bihi, dan jadikanlah ia minyak. Maksudnya minyak untuk rambut, minyak untuk badan dan sebagainya. Kalau kita tengok ni dalam dalam syarah yang disyarah oleh Syekh Abdul Razak, qauluhu kulu az-zait ay ittakhaduhu idaman yu'kalu ma'al khubzih. Jadikanlah minyak zaitun itu sebagai lauk yang dimakan dengan roti. Ini perintah baginda kepada sahabat, tetapi perintah ini bukan wajib. Menjelaskan tentang kebolehan saja, keutamaan tentang makan minyak zaitun. Waddahinu bihi ay iddahinu bihi sya'ra wal basharata. Sya'ra wal basharata.
yaitu jadikanlah minyak tersebut untuk dipakai kepada rambut ataupun kepada kulit. Fa'innahu min syajaratin mubarakatin. Karena sesungguhnya minyak zaitun itu dibuat daripada kayu yang diberkati. Atau dibuat daripada pokok yang diberkati. Ya, jadi minyak zaitun ini diambil atau dibuat daripada pokok yang diberkati. Yaitu pohon zaitun atau pokok zaitun. Di mana pokok zaitun ini diabadikan dalam Al-Quran. Dalam surah At-Tin wa Zaitun Allah Subhanahu wa taala berfirman wat-tini waz-zaitun, demi buah tin dan zaitun, ya, ai syajarati zaitun mubarakatun li kasrati naf'iha, yaitu pohon zaitun itu banyak manfaatnya, ya, banyak manfaatnya, ya, banyak manfaatnya. Dan juga difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tin tadi ayat yang pertama. Kemudian lagi Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang pohon zaitun, ya, yang terdapat dalam surah An-Nur ayat yang ke-35, yuqadu min syajaratin mubarakatin zaitunatin la syarqiyatin wala gharbiyatin, ya, yaitu dinyalakan daripada pokok yang diberkati, yaitu pokok zaitun, la syarqiyatin wala gharbiyatin, yang tidak ada di timur dan juga di barat. Nah, inilah minyak zaitun. Jadi di sini dalam hadis ini kesimpulannya adalah bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kepada para sahabat untuk menjadikan minyak zaitun sebagai lauk yang dimakan dengan roti. Dan menjadikan minyak zaitun itu minyak yang dipakai untuk rambut dan juga kulit. Karena minyak zaitun itu adalah terbuat daripada pokok yang diberkati. Jadi dalam hadis ini bahawa minyak zaitun itu mempunyai keutamaan. Di sini Al-Allamah Ibn Al-Qayyim mengatakan dalam Zadul Ma'ad, وَالدُّحْنُ فِي الْبِلَادِ الْحَرَّةِ كَالْحِجَازِ وَنَحْوِهِ مِنْ آكِدِ أَسْبَابِ حِفْظِ الصِّحَّةِ وَإِصْلَاحِ الْبَدَنِ. Ini kata Ibn Al-Qayyim, keutamaan minyak zaitun. Ya. وَالدُّحْنُ فِي الْبِلَادِ الْحَرَّةِ, memakai minyak zaitun di tempat yang sangat panas atau bercuaca panas seperti Hijaz dan selainnya, min akiti asbabi hifdhi sihati, yaitu dapat menjaga kesehatan, wa islahil badan, dan memperbaiki keadaan tubuh, wa huwa kaddaruri lahum, ianya adalah sesuatu yang sangat dibutuhkan oleh mereka. Jadi minyak zaitun ni kata Ibnu Al-Qayyim mempunyai keutamaan terutama bagi orang yang tinggal di tempat yang sangat panas, yaitu untuk menjaga kesehatan dan memperbaiki keadaan tubuh. Ini kata Al-Allamah Ibnu Al-Qayyim. Jadi boleh kita ni lah kalau kita nak pakai minyak zaitun ni sangat baik sekali. Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sangat menganjurkan memakai atau memakan minyak zaitun yang dicampur dengan roti atau makanan yang lain. InsyaAllah ini banyak manfaatnya, ya? Banyak manfaatnya. Dan mungkin ada sudah ada penelitian mungkin, ya. Wallahu taala alam. Baik, kita pindah kepada hadis berikutnya, hadis yang ke-158. Haddatsana Yahya bin Musa qala haddatsana Abdul Razzaq qala haddatsana Ma'mar an Zaid bin Aslam an abihi an Umar bin Al-Khattab qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قُلُوا الزَّيْتَ وَادَّحِنُوا بِهِ فَإِنَّهُ مِنْ شَجَرَةٍ مُبَارَكَةٍ. Ini hadisnya sama, ya. Hadisnya sama. Jadi cuman di sini diceritakan oleh Umar bin Al-Khattab, ya. Hadis yang ke-158 ini diceritakan oleh Umar bin Al-Khattab, sedangkan hadis yang di atas tadi itu dilaporkan oleh Abu Asid. Cuman matannya sama, hadisnya sama. Yaitu kata Umar bin Al-Khattab bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Katanya, "Kulu zaita waddahinu bihi", makanlah minyak zaitun, waddahinu bihi, dan jadikanlah ia sebagai minyak. Fa innahu min syajaratin mubarakatin, karena minyak zaitun itu, ya, min syajaratin mubarakatin, diambil ataupun dibuat daripada pokok yang diberkati. Baik.
Hadis yang ke-159. Ya, ini sama dengan hadis di atas tadi, dengan apa nih? Dengan kullu zaita wadhinu bihi fa innahu min syajaratin mubarakatin. Maknanya sama, penjelasannya juga sama. Baik, kita langsung kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-160, masih menceritakan tentang lauk yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menceritakan tentang sayuran yang sangat digemari atau disukai oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mari kita tengok. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن عبد الرحمن ابن مهدي قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس بن مالك كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الدباء فأتي بطعام أو ضعي له فجعلت أتتبعه فأضعه بين يديه لما أعلم أنه يحبه.